asawa pilyet tutay adut kwarta na uray bakit ako ribet-bet agpay sutay kun kunada uray bakit no masulet agwa nukut kudet ay kumayet keda ay wen kut kudem kumagat kut kudem nagatel ari ka pem magtimbo-timbo kel kita kutun nakadakdaken ay kagat na alu magbaga na kagat-gatel lakas laaba indem kutun tital-talo kay kayat kulangin tay baklangin tay babae abo nga ngera tatay bakla pasak mula magulimeg da tay babae abo nga ngera sigurado pa'y nga skandalosa anang sabna mangigtikan ruban ay wen kut-kudem kumagat kut-kudem nagatel ari ka pem magtimbo-timbo kel kita kutun nakadakdaken tay kagat na alu magbaga na kagat-gatel lakas laaba indem kutun tital-talo kaya kulangin tay baklangin tay babae nga bungang ngera tatay bakla pasak mula magulimeg da tay babae bungang ngera sigurado pa'y nga skandalosa anang sabna mangigtikan ruban indem kutun ital-talo. Oh, you are both. Bungkap, ginapahamog palang katawan mo sa isang pulis na yan. May problema pala kayo. Among nga raw. Nagpapakasarap ka yan. Among nga raw. Hindi ko nabaalan doon sa hotel na pinuntan mo yan. Kahit anong lalaki, magdududa na din yan. Katangaan na yan, pag wala ang ginawa doon, posible na di ka bumigay doon, hotel na yun. Ano bang gagawin nyo doon? Magpaglaro ng jackstone? Pinagabrot ko to'y asawa tapnula ay rumang ay panagbiya iti nagawid jagmet na uray iti sasangpet na ijay balay among ngarut una pinalaing nga asawa ipatangken na ti kinaulbot na isungain rapi tulpuk isuna at danang ipasat ladawan da sa bali alalaki ti kadwana nakiktutak iti nakita sogo tay tuy iti panakunak ang mga rut una pinalaing nga asawa nagtepela kung dahil tuirik na baka maarabis kung tuyan sawa nangan ka nag-istorya awan sa bali nga inaranida grilled chicken pie with rice di kinanda narabawa palusot na ita nagpakawan kanyak to'y asawa Ngem to'y rik nakas na dya kung maawa Jak maaklon pa ng lukluko na kanya Balang kang
asawa. Among narut ha. Hula ko'y nalaing nga asawa. Imposible nga awa na pasama. Alangan nga ang Jackstone dalangin di ko na. Nangan ka nag-istorya. Awan sa bali nga inaramid da. Grilled chicken pie with rice di kinlanda. Narabawa palusutay ta. Among narut ha. Huna ko'y nalaing nga asawa. At dala nga rudan ti ebidensya. Di na paila amin ang ti basul na. Nangan ka nag-istorya. Awan sa bali nga inaramid da. Grilled chicken pie with rice di kinlanda. Narabawa palusutay
ay nyugdayta. Nuna silang jay bukil kamatis dayta. Nuna kulong jay bukil ibong dayta. Nuna kuti jay bukil sikong dayta. Puraw jay bukel tambo-tambo. Luna labaga jay bukel bubugay ko. Luna isip jay bukel takit kaldi. Luna sileng jay bukel akal. Nuna tangken jay bukel ay nyugdayta. Nuna sila jay bukel kamatis dayta. Nuna kulong jay bukel ibong dayta. Nuna kuti jay bukel sikong dayta. Kulong jay bukel ibong dayta. Non nakuti jay bukel sikong dayta. Ni bakit inisuti aga na ay agsangsanit ken agrong rungaan. Pasaray iwadag na, pasaray kuktaran na, iikis na dinantun kaya. Ilanan bakit inisuti aga na kaslabat to bagtog nga nakaoka ka. Tunggal no agintek umutot pinabangsit sabayan at agis mo itingget ang set. Hindi tanaganaken ni bakit ko ay sa pulenti na imas sa kaldo. Lupo ka na bitso inan na asul-sulo kasla agalon on na reklatilo ko. Anay ako punana litsim lakay litsim di bukbukaw na jakon kayate di ungtungaw na kaslama set akan jay patong na daytan bigla hirana nagpatangken kinagat na daytoy iba inaayata sa bagsa kaanan na limwardi ko bingaw ang tagtagarina. May sangal daw na pailang di balita kumit makit matman di matmatanan kasla kayat na di at si Pungtuan nalipatan at sakit panaganap na anyagat din tayakin kukon na jakun kayaten di pupugdaw na iso dagaya pinakinsat aran na iso dat mami may round to pa iso dat mami may round to pa iso dat mami may round to pa. Kastat panaganak ni bakat ko long time ago, ladies and gentlemen. Yes.
At pag nandito ate? Wow! Fresh air. Inagman tinukmaan taabal balay ko Ang ganda niya, oh. man So, paano ko ito pipicture? paamwet padakkelet bilit ko anaunget Ate pa duda kay timanggamat ay sumipit nakaamamak iso nga kadian na danyo tuy naunget abilit ko tuy bilit ko tuy bilit ko no agbalyo dungat itugtugot ko umingar ken makaungat lumasal gidyo tasyak lang diin nakaamo Ano pwede angin? Wow, beautiful wildflowers. What nature can bring. Inakman binisita sino Parang nasa kainak batungan sila. ay umok Yung mga na nagsasalita. Hindi yung nagsasalita. ay nagitlog ti duwa ay nakaruti ragsak na nukurso na dayot bilit ko maaprusan ay agpakada kayo tapno maigaman maay ayam yo tuy naunget So, kaya abilit ko tuy bilit ko tuy bilit ko no agbalyo dungat itugtugot ko umingar ken makaungat lumasal gidyo tasyak lang So, ano ba? di nakaamo tuy bilit ko tuy bilit ko no agbalyo dungat itugtugot ko umingar ken makaungat lumasal gidyo tasyak lang di nakaamo Kaya marami din nawawalan ng trabaho. Wow!
bakit pututan ka manen, barbaring lumachambaanen. Arapaap mo guwapong aubing, ay iaplag mon dayta ikamen. Day didamo pinutot ko, basbasul mo no di unay gwapo. Kinit daw mo nga ihap-hap ko, nagmaayan na tomboy di putot ko. Di may kadua binukelta, kinit daw mo nga ipulpakta. Daksang gasat nalobat ka, nagmaayan na lupit di anak ka. Di may katlo binukelta, pur Diyos santo iskandalo saka. Tangiwak mo kun kunakken ka, nagmaayan na bakla di anak ka. Di may kapat abungani ayat, ay nagbayag di in na di ka. Pinasikik ken binaliktad, gimurilya met itsura di anak. Di may kalima binukelta, agkukurot at pistit langana. Diya kaya't idingem mamilit ka, tay putot ko at dakurkurang na. Awan metlaeng ti maperpektan, abungani ara sa astan. Posisyon ta pinabalbaliwam, gustong unay style akaratilyan. Di may kanem binukelta, ginit daw mo nga sikat agubra. Nagtugaw ka kasla kabalyera, tay anak ko kabalyot langana. Di may kapito pinutot ko, duwata darling di nagplano. Kinid daw mo ngay irapido, nagtatarot metten di utot mo. Di may kawalo abungani ayat, agkan kanta ka nga agkumkumpas. Pinabatok na puray no na abgad, dagsang gasat na kaya nakat mangalap. Di may kasyang inaramid tamanen, kinunam iti maudi daytoyen. Dati putno na umaakmeten, nagdisbumbar payen daytoy armasen. Idi dakkelen tay maikasyam, himiritak sa nga pulwen talaktan. Kalpasan na ket palaygit kan, pututan ka bakit isuti endinan. Inasakit unay anaken ko, pangit amin anaputot ko. Guwapo akmet kun kunakoy naken ko, kenday to'y breed ko medyo mistiso. Di atapek ama kaiga po, anaturgi amin aputot ko. Ni bakit ko agmil milagro, kasugpon ko gayam ni atanod ko. Ni bakit ko agmil milagro, kasugpon ko gayam ni atanod ko.
Nagmayat ti ug-ubrak, lukastoy nga agdi gusak, tay sabon ti pagay-ayama, tangamin nagpagpagalisak. Paturay ko nga aglablabutab, tay galis na nakamay mayat, sabay apiras, sabay ramas, agayayam sabon na kaganganas. Ganasek unay ti agsabon, amin nga abot ko kenli kaong. Sabon akpay, daytoy agong, dagitoy kikit inak idoron-doron. Sabon akpay, daytoy kibong, sabay kirkir puseg ken pusong. Sabon akpay, tuy barokong, sabay selang sakto itumudong. Nagganas, tiyak digos, agay ayam iti sabon, at lalo no iyaradong, ipababa ipangatong. O sabon, nagmayat ka, o sabon makapabang arka, o sabon makapangiit ka, o sabon kaay-ayo ka. Nagmayat ti ug-ubrak, lukastoy nga agdi gusak, tay sabon ti pagay-ayamak, tangamin nagpagpagalisak. Paturay ko nga aglablabutab, tay galis na nakamay mayat, sabay apiras, sabay ramas, agayayam sabon na kaganganas. Ganasek unay ti agsabon, amin nga abot ko kenli kaong. Sabon akpay, daytoy agong, dagitoy kikit inak idoron-doron. Sabon akpay, daytoy kibong, sabay kirkir puseg ken pusong. Sabon akpay, tuy barokong, sabay selang sakto itumudong. Nagganas, tiyak digos, agay ayam iti sabon, aglalo no iyaradong, ipababa ipangatong. O sabon, nagmayat ka, o sabon makapabang arka, o sabon makapangiit ka, o sabon kaay-ayo ka. Nagmayat tiyak digos, lutay sabon di igos-gusugos, tay galis na nakalamlamuyot. Nagganas nga iapros-apros, aglalo no pekke-pekken, kadagiti mas-masel. Akyat ka nga kaslaak, sugel ganas ti sabon na kamay mayat, ikaten at gagatel. O sabon makapangiit ka, o sabon kaay-ayo ka.
adayunay nagbaetan da tsaka mo no kasano ka no sumipnge balagip na ngata no bukod mo tay siksika buy-buyaem kad letrato ta adwa di mo kadila marikna ay di bara ay akukin ka tapnon si katay di unay maila alaem sursurat ko tain ka agbasa ngemno di mapnek tarik na agdayal ka tumawag ka ururayet tatawag mo biyak ko tapnon may katanday ta iliw mo pay ang ngayet kas puti I love you sikalat balag lagip ko Adaak ditoy, adakat tita adayunay nagbaetan ta jak amo no kasano ka no sumipnge malagip na ngata no bukod mo tay siksika buy-buyaem kad letrato ta adwa di mo kadila marikna day di barat ayat kuken ka ururayet tatawag mo biyak ko tapnon may katanday ta iliw mo pay ang ngayet kas puti I love you sikalat malaglagip ko ururayet tatawag mo biyak ko tapnon may katanday ta iliw mo bay ang ngayet kas puti I love you sikalat malaglagip ko sikalat malaglagip ko I love you lakay di kayat ko lakay itibiyag ko lakay diragsak ko isu di kapalay ko agas apa pabigsa isu kalasag na nuwag tuman anian at tipker na agbati wer-wer
kilawit ti presko. No bumisungak sanap sa pagpanirpir no sumikbang. Uray la nga aga ng sap. Aglalakay kunan tatay ken nanay. Aglalakay kunadapay karuba man nakibya. Awan bibibiyang yo padasen yumet ilakay akalbo. Lakay di kayat ko, lakay itibiyag ko, lakay di ragsak ko, isu di kapalay ko. Agas apa pabigsa, isu kalasag na nuwag tuman anian at tipker na agbati wer no tumirada napigsa metay lumailu napigsa metay nga kilawit ti presko. No bumisungak sanap sa pagpanirpir no sumikbang. Uray la nga aga ng sap. Aglalakay kunan tatay ken nanay. Aglalakay kunadapay karuba man nakibya. Awan bibibiyang yo padasen yumet ilakay akalbo. Awan bibibiyang yo sumapul kay met ilakay akalbo. Taktao negdi balayo intaman agi yuli tikayo ayan yan nga or losti unegyo nagdakel tatol bekta lakasayo nabayaga kon to'y lubungen jakpay naramanan tay kun kunada anananam pilin day ditatang ay anak ko inka kadramanan gayam tay nananam tay tukmem apinalkang aprosak mantaso ot ipunganyo nagpodaw talok lupot akinupin mo nagadongabol santa pandiling mo anak nakatio anak nakatio
Bakit sa'yo? Nagreklamo ba ako? Napakabaho ng utot mo, may impurnan. Nagreklamo ba ako? Eh, hindi lang journal. Kaya ganun kabaho yung utot mo. Paano amoy? Basta, hindi ko maintindihan. Tay utut na makay gaput panagsina kas may sanga agasawa jak maituran bang sitna nalang ko natiritil tuy agung ko di imut to ti bakit ko kaslanang siknget lubong ko what should I do Rafi Tulfo solusyon ang parikot ko isin ako ni bakit ko sakbay mapugsat ang esko maasika awan bang laban kukin ka tautok mo nagpayduma kasla bomba atomika what should I do Rafi Tulfo hustisya laeng kidaw ko matay ako na laban ko chay deadly weapon ni bakit ko maasika awan panglaban kukin ka tautut mo nagpayduma arig nagtangke di gyera arig nagtangki di gyera tautut mo nagpayduma Ay, nakakyat ah. Man iba, lugar anapana pagraragsa ka, apapapana pagdigdigusak na palaus aragsak talawa ka na apagbat-bato ka no ilumlum ko daytoy subsub ko naapgat unegnak na banglo at dami na nga batuteng nga na nalawa ka na naglawlaw tilegda nalawa ka na apag tigtigusa pagpaupawa ng runa no bigbigat no itirabi ikat at mamayata nalawa ka na di pagdiretsuwa amuyo ka di pa kasarakan nalawa akalan apag di dinamagan dahil di sikreto kukwak lang abukukod at dapat kilawag pasit na tilaon nalawa akalan apag di tigusa pagpaupawak ng runa no bigbigan
itirabi ikan at mamayata nalawa ang kanal di pagdiretsuwa nalawa ang kanal ang pagdigdigusa pagpaupawa ng runa no bigbigan no itirabi ikan at mamayata nalawa ang kanal di pagdiretsuwa nalawa ang kanal di pagdiretsuwa. Daling ko camera mo. Asan yung camera mo isa? Ito? Dalhin mo doon sa kanya. Ano? Tama kami ng bata. Bakit nagkabalik-balik? Sawin man kanya ti pugno Adi na ko ay ayate Nasaksakit ay maintino Di mo kadit ay bayagin Balik ko nakti kinalamis Awanan daydi pamate Daydi sang itbara nilaylo Na panagin apanang limlim mo Iyipkas mo kadi di na kumparparikatin Uray mo di mo aminin Marik na ka nagpaliwe Diyak kang mo tiyan aminin Kasikat panpagunutin Namintay ayaten ka Yan diyak kaya Bang namnamakin ka Kaya't kulaing met amangin Asika ang mismo at dime Aklunik ang si uulime Mulunan dagiti sa ide Marik nakti kinalamis Awanan daydi pamate Daydi sang itbara nila ilo Nagpanagin apanang limlim mo Iyipkas mo kadi di na kumparparikatin Uray mo di mo aminin Marik na ka nagpaliwe Diyak kang mo tiyan aminin Kasikat panpanunutin Namintay ayaten ka Indyak kaya Ibang namnamakin ka
panunutin Namintay ayatin ka Nandiyak kaya Ibang namnamakin ka Wayap mo kasi Di na kun barbarigatin Uray di mo aminin Marik na ka na baliwin Diyak ka mo di aramidin Kasi kapan panalutin Namintay Manaring maantino Di bakit ko ti kadwa Inadubo ato ka ti pulutan Ket nagimasat sepsepan Tay tulang nangaapnutan Tay lupo nagkalasagan ken nananaw Iban bakit sumalukan Tay lampay saganan Awit ekto tay sako apadipalan Dua tuntut maalata At danto ilakuta Ket jay met kakudwanan tutulutan ka Di bakit na barteke Ket agam ang mangaw Inigit na tay lampa apagsilaw Dagos na ginamatan Kay tukapa at salang Rino ko ba't napiman sa nakinang Intan bakit sumalukan Tay lampay saganan Awit ay tutay sako apadipanan Dua tuntut maalata At danto ilakuta Ket jay met kakudwanan tut pulutan ka Naima sa pulutan Tay tukak alabang Aglalunod tay tukak Baet selang Intan bakit sumalukan Tay lampay sagana Awit ekto tay sako apagipanan Dua tuntut maalata At danto ilakuta Ket jay met kakudwanan tut pulutan ka Ket jay met kakudwanan tut pulutan ka
paspasama dagiti galat ken sursuro nga permi analaan paspasagit ken inapal ginura ken inapa awan pulos ti babainda ipost na by ta Facebook da Ure kaya nakalagalaga niya. tay tao analaing Yes. unay ang Pag makiapa nandita ate? isuda no kuwa tay awan putno agagayem na tay tao analaing asuma uting iwat na isuday ta tay parabitab chismos at kalsada Sexy naman itong fight. tay tao abyango nagsisiim ti obra Ang ganda niya, na oh. Paano ko ito paper? tay garaw ken tignay mo isut sang kasipot na uraen na ka Ate ba, abigla-bigla patawat ko niya. uray awan gap-gapuna isuday datay agbibisin at dadakets nga apal na Denggen nyo, tuy kanta panggep ti paspasama dagiti galat ken sursuro nga permi analaan paspasagit ken inapal ginura ken inapa awan pulos ibabainda ipost na by ta Facebook da Wow, beautiful wildflowers. tay tao analaing unay ang makiapa Nature can bring. isuda no kuwa tay awan putno agagayem na tay tao analaing asuma uting iwat na isuday ta tay parabitab chismos at kalsada tay tao asadot kenawan no pubrana isuda kita tay mang perperdi Parang day nasa tati patungan niya. libangan Mga da nagsasalita. nusikaket gimura iti day tuy akanta nalabit amay saka at ladakes nga apal na Galing sa dagat yan, oh. Yung sa dagat nila na galing. Sukan nga, Ije Beach nga diyan. Kaya ang tao dito. O kasi kinasabay tayo tatay. Buti hindi umulan. Itagan na awan na Isuman ko tawa na pupakne. Dati kot ko pula ada dalat itu tuan ay no na. Oh, pagkampan ako ma. Sino di advice ba dia? Yung mesa? Sino di advice pa? I see. Upat na likodan At least. Martir a puso na ikala Anya pa'y ti ser-serbina Nasampi Ay, marami din alangen-langen ta Awan amok alaka basulak ken ka
how can you do that? Ngayon ang sumunod, sinaktan laing kong puso, di mo inilala, na puno nga ayak ko. Taring kanya, ka tinalikudan, martir a puso na ikala. Anya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan ammo, anak ka basulak ken ka. Dita den na, awan nagbasulak. Taimpay ko amin, akabaela. Dita den na, awan nagbasulak. Now you believe me? Sikat ng perdi, ng waswas ken ni ayat, ng keltay kadagiti arapaan. Bawal ko na yan, Hindi sa Finland? Itadan na, awan nagbasula, kainaramit kumet amin, pagragsaka. Ngeman niya insubad mo, sinakam laeng tuy puso, di mo inilala, napud mo nga ayat ko. Taring kanila, inka tinalikudan, martir a puso na ikala. Anya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan ammo, anak ka basulak ken ka. Dita den na, awan nagbasulak. Taimpay ko amin, akabaela. Dita den na,
gawawa Amuin nga tuy ayat rimusing gapukin ka Tasiksika awan sa bali Ginayawang man daytoy na Apay-apay day tanaken Agmayen ken mangduadwa Wenno ipanggarumunsa Arab-rabaken ka saan biyag ko Unasten day tadwa-dwa Taawan enti ay ayate Nudila en siksika Apay-apay day tanaken Agmayen ken mangduadwa